Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ вырсарникуна лекнӗрен ҫӗршывра пурӑнакансем чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗнче тунтикун канчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче вара ҫак кун ӗҫ шавӗ тӑчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Ларура республикӑн кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи хыснине улшӑнусем кӗртессине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев 2018-мӗш ҫулхи бюджет 2 миллиарда яхӑн ӳсес пирки пӗлтерчӗ. Хыснана пуянлатма налуксенчен хушма укҫа кӗни пулӑшнӑ. Тӳрлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн пӗр миллиард тенкӗ хушма пулӑшӑва промышленноҫа аталантарма тата республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне лайӑхлатма ярӗҫ. Укҫан ытти пайне, 700 миллион тенке, культура ҫурчӗсене ҫӗнетме уйӑрӗҫ. Кӑҫал республикӑри районсене финанс тӗлӗшӗнчен ытларах пулӑшу параҫҫӗ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ял-хула ертӳҫисен вырӑнти бюджета ӳстерессишӗн кашнийӗнех тӑрӑшса ӗҫлемеллине тепӗр хут аса илтерчӗ Михаил Васильевич. Тепӗр ырӑ хыпар Сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫа кӗртме федераци центрӗнчен ҫитес ҫулсем валли укҫа-тенкӗ чылай килмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 800 миллионне ҫитес ҫулах усӑ курма май пур. Финанс министрӗ Светлана Енилина республика бюджечӗн тупӑш пайӗ улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн 2018-мӗш ҫулта 49 миллиард та 407 миллион тенкӗпе танлашассине пӗлтерчӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен 12% ӳснӗ. Хыснан тӑкак пайӗ вара пысӑкрах, 50 миллиард та 648 миллион тенкӗ пуласси паллӑ. Лару хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе Леонид Черкесовпа тата Николай Маловпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче ҫӗршывӑн тата Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи бюджечӗсене хатӗрлес ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев ҫулталӑк финанс тӗлӗшӗнчен лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленессине хыпарларӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ҫурт-йӗрпе экологи, ҫул-йӗр, экономика, культура тытӑмӗсене аталантарма малашне те пулӑшӗҫ. Пирӗн тӗллев республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси, терӗ вӑл. Депутатсене федераци шайӗнче малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме, Чӑваш Енри халӑх ырлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшма ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.